it's not easy for me to stand phambi kwenu ndizothi bye bye kubulelwa. Ubulelwa ebeyintyatyambo pha kwamkhuthukana. Akukho easy kum ndigevezela amadolo. I don't know what to say. Ndise-lost. Ndisahlangahlanganisa ndiyazibuza ingaba ngubulelwa ndimjongile nakwalidonga. Kungasangasaphakama avuke. Ahlabelele. Ashukumisele holo yonke. Ngoba ibingumhlabeleli. We grown up ekhaya sicula sonke. Sihlabelela sonke Enkonzweni. Sikhuliswa ngumama omthanda kakhulu uThixo. Umama omkhuthukana wasikhulisela Enkonzweni. That's why ubulelwa asuka khona. That's why ebekwazi ba omelele kwizinto zonke ahlangana nazo. Umbone engawi. Athi stand still noba imeko azivumi. Ebenikezwa amandla nguThixo wokuqhubeka nobomi. Sometimes besikhe sikhale. I remember 2 days before ayo admitwa hospital. Uyandifonela. Uthi ka imbiza, uthi makaravi. Athi makaravi andifonele. Ndisuka kuye ngezolo ndafly to East London. Ebendibizile. You know, it was Sunday ngelo suku ndisiza apha. NgoLwesithathu ndajika. NgoLwesine uyandifonela. Umuntu ebendimshiya ekhala ngenyongo nje kungekho nto ininzi akhala ngayo. Ehamba ehleka kumnandi sisohlukana sihleka. NgoLwesine uthi makaravi hayi le nyongo indifumeni andiyazi bandithini. Ndiyafa mntasekhaya. Khandizamele umuntu azondinceda ngoku ndiyafa. I need to go to the doctor. And I believe, hayibo, umuntu endimgqibela izolo sesithi uyafa namhlanje kwavele kwagevezela amadolo. Ndakhawuleza ndafonela ubhuti abathi nguHerbert ohlala kufuphi kunaye kuba akululanga le ntombi yazocula apha eJoburg incinci futhi ithi kayithethe ithi hayi ningamnaxhala ndizawukwazi uhlala kule Joburg. Athi sometimes kasibuza uba simbona ba umelene nobunzima. Sithi hayibo ungabuyi nje ugoduke ukuzopholeka. Athi hayi mina ndiziswa nguThixo kule ndawo futhi nguThixo ozandisusa kule ndawo. Basilapha nangoku nguThixo thathe isigqibo ngobulelo. It wasn't easy. It wasn't easy. I remember kwezi ntsuku it was Monday sisesibhedlele ubulelwa sifonelwa ngugqirha sisuka kwenza ivisit ngo-3 o'clock siyobona ubulelwa. Simshiya ephefumula ngamathumbu kunzima. Bekunzima kakhulu ebomini kabulelwa. Akululanga ukuthi ubulelwa sithi makalale ngoxolo ahambe, but the way aqaqanjelwe ngayo kwesasibhedlele. I remember sifonela ugqirha sisuka kwenza ivisit ngo-5 sisuka kwenza ivisit ngo-3 ngo-5 ugqirha uyafona khawulezani niphinde nibuye. Athi kuthi ndihamba noJunior nomama. Athi unesokhona hlala napha egumbini nilinde ukuba ubulelwa uzasishiya nanini na. Sinibizela nje just loo nto. Bekubuhlungu sikhala. We prayed the Lord. Simthandazele sinethemba lokubulelwa unamandla sozasishiya. Sathandaza i4 hours. Wathi ugqirha nizambona ngoba omatshini kubhalwe 0 if ubulelwa umtshile. I remember bendisigqumile ebhedeni yakhe. Ubrother wami emhagile ephezu kwakhe. Ephefumula ubulelo kungekho themba loba ingekho nto ethi ukuthi angasishiya. Ndava xa kuntintiza omatshini ndatsho ndisukile. It was easy, but siyamkhulula ubulelwa. Usebenzile umntanamama futhi uThixo umthathela kuye. Simbonile esebenza esiwa evuka phambi kwethu. Sisolinto.
iwili kaThixo utshilo umfundisi obethetha kule ndawo. Siyabulela kakhulu kubantu bonke abakhona kule ndawo.